magayi aja amadumpha maspika kusangalala kwambiri ndeti kumayendera zimagalimoto zodula kwambiri magirlfriend kuamangira nyumba kuagula ndithu zimagalimoto zopuma akuti afuna ndithu misonkho ya Malawi konsecho ndikuti amalawi akuvutika akukulukutika ndi umphawi pano patitha kusimikiza kuti nthawi yawo ndithu ikupita kumapeto anthu amene ndithu nthawi ina iliyonse akha kumbwandiridwa akaweruzidwe makapa milandu ndithu imene anapalamula akugwira ntchito ndithu m'maofesi aboma nkhani itu ndionena kuti ambiri tatsatira bwino kuti ku ofesi ya anduna azachuma amene watundi a Joseph Munamveka apereka ndithu communication imene akuti afuna ndithu mabungwe awo ndi aboma komanso ndithu ma agencies osiyanasiyana kumeneko ndithu kukhale kuchitika kafukufuku kuchitidwe ndithu auditing kumeneko aone kuti kodi ndalama zimene amapasidwa mabungwe amenewa amagwiritsa ntchito yoyenereka zimatumikira nzika za dziko la Malawi nde anduna amenewa akunena zona kuti pali mabungwe oyambirira ofunikira kwambiri kuti aonedwe nde kuti ndi mabungwe a NIFI komanso ndithu a Mega Farm kumeneko ndi kumene ndithu kuyambire audit kumeneko akunena zoti kufuna ndithu kukhale audit yamphamvu kwambiri kuti aone kuti ndalama za kumeneko zinagwira ntchito yanji zinathandizira nzika za dziko la Malawi kapena ndithu anthu ena ake anapocheza m'matumba nde akuchitatu kusindika kuna zoti ngakhale wantambala amene anadya lokhodo kumeneko asayembekeza kuti akhale mtendere amene ndithu apita kumaula ndipo tenga ndimene akufotokozera nduna amenewa akunena zonena kuti kumeneko ndithu kumapita ndalama ndithu zochoka kuboma funding imeneyo zolinga zake amafuna ndithu kuti athandizire kumbali ya ulimi ndiye paja tafotokoza kale kuti mabungwe yake ndiye kuti ndi a NIFI komanso a Mega Farm ndi kumene akuti kufunika ndithu audit ya changu aone kuti kodi zinayenda bwanji makaposatira kuti mabungwe amenewa ndi amene ndithu amapereka ndalama zokhuza ndi mbali ndithu ya kuulimi kumeneko ndalama zimenezi zimakhala ndithu za ngongole ndiye pempho lawo akunena zonena kuti mabungwe onse amene ndithu amakhuzidwa kandi ma civil society development partners alimi amene ndithu amatenga ngongole kumeneko ku NIFI kandi kuti ndi kuma Mega Farm ku komanso ndithu ogwira ntchito kuma organizations amenewa akuyena ndithu kuti apange cooperate maka ndithu ma auditors amenewa amaite kuti ma external auditors akapita kumeneko zimene azifuna kandi azifuna ma documents osiyanasiyana akhuza ndi ma procurement kandi kuti ndi ma disbursement a ngongole zimenezo zonsezo ndithu akamazifuna ma auditors anthu amene akapange cooperate pofuna kuti zinthu zimezi zikaende ndithu bwinobwino nde anapitiriza maka anduna amene akufotokozera kuti paja ndithu zolinga za mabungwe amenewa amaonesesa ndithu kuti apereke ndithu zofunikira za ulimi ndi cholinga choti njala ichepe ndithu ku dziko la Malawi ndi zolinga za mabungwe amenewa maka ndithu zimene a Lazarus Chakwera ndi administration yawo anakhazikitsira ndithu mabungwe amenewa a Mega Farm komanso NIFI ndefunso nkumati kodi mabungwe amenewa anatumikiradi nzika za dziko la Malawi tiyambire ndithu ndi bungwe la NIFI paja NIFI zolinga zake ndoti akuti ndikuti kuthandiza amayi achinyamata komanso anthu amene ali ndi ulumali maka ndithu kumbali ya ngongole zimenezi ndi cholinga choti ayambe ma business timene tingathe kutukula miyoyo yawo komanso kuthandizira nkhani ndithu ya ngongole za kumunda zimezi akinafetereza mbewu mankhwala ndi zina zotero ndefunso nkumati ndi anthu angati amene ndithu anapanga benefit kumeneko kupatula anthu amene ali connected ku chipani cholamula munthawi cha Malawi Congress Party chifukwa timaona ndithu mmene zimakhalira kumeneko anthu kuti akatenge loan munthu wachisawawa ine ndi yawo amene onoti sinali connected zinazovuta kwambiri maka ndithu ma restrictions amene amakhala kumeneko anayika ma barriers oti ngakhale munthu atakwanisa zofunikira komano zimakanika ndithu kuti munthu amene apasidwe loan chisanzo chabwino ndithu ndi a Sukezi kapena kuti Gift Sukali tikupe kutambere kutsata bwino amene ndi videographer amachita ndithu zojambula ma video amene analemba ndithu pasambakira mchezo la Facebook pamene amadandaula kuti anapanga apply loan kumene ku NIFI mu chaka cha 2022 zonse zoyenereka anali nazo kakumakhala makolatero kandithu kandi kampani mapepers onse ofunikira zonse ndithu anakwanirisa koma mapero ake anampanga frustrate munthu ameneyi sanatenge ndithu loan kumeneko zimene amadandaula pamenepo makaposata ndithu kuti panali pa 5 July pamenepo pamene anthu ankakonzekera nyengo ya chikondwerero cha independence kunali mapemphero ku BICC kumene kuti ukhupe kuti ambiri natsatira bwino kuti akamwendo amene ndithu anali mlangizi wa mtsogoleri wa dziko munthawi imene ja Lazarus Chakwera ku nkhani ya zipembedzo nde kumeneko anazanena zotona kuti akuti ndithu iwo analandira ndalama maka ndithu gulu la zipembedzo akuti analandira ndalama yokwana 8 point chakuti billion
Malawi kwacha. Imene zolinga zake ndekuti amati ndithu ipite kwa azitumiki a Mulungu ndeti kandi azibusa kandeti mashehe kandeti ndansembe ndamene ndithu akuti amalandira ndalama imeneyo. Ndi anachula figa ya anthu maka azibusa ameneyo akuti anatenga ndithu loan imeneyo yokwana 8 billion. Komano posatira zimenezi tinaona ndithu kuti a Muslim Association of Malawi anakana kuti kumeneko palibe shehe unalese analandira ndalama zimenezo, anatulutsa ndithu chikalata. Kuchoka pamenepo tinaona ndithu kuti a Episcopal Conference of Malawi amene atondete ndi ambali ya chikatolika anakananso kunena zona kuti kulibe wansembe ngakhale mmodzi amene ndithu anaphulirako kenakake kuchoka ndithu ku ndondomeko ndithu ya ndalama zimene zinachoka ku NEF. Komanso ndithu abungwe la Malawi Council of Churches kumeneko ndithu anakananso kuti palibe ngakhale m'busa mmodzi amene ndithu analandira ndalama kumeneko ku ndondomeko zimene za ndalama zochoka ndithu ku NEF. Kusonyeza kuti anthu amene apanga benefit ndikuti ndi amene anali ndithu connected ku chipani cholamula nthawi imeneja. Ena ndithu anali azibusa ka akumpingo wa Assemblies, si wonse aku Assemblies, koma ena ndi ena ndithu ndi amene anaphulira ndalama zimene. Komanso timaona ma moderator ama synod ena ake timakhupira kuti ambiri matsata bwino. Makamaka ndithu ankhoma synod amakhali zungulizunguli ku State House. Magulu amene wawanda amene ndithu anaphulira ndalama zimenezo. Kuchoka pamenepo ndati kubungwe lija la Mega Farm ndalama zimene zithu zimaperekedwa makangongole zimaperekedwa kumeneko akuonekanso kuti amapanga benefit ana ndithu akuluakulu ako chipani chimwe cha Malawi Congress Party. Ndaja ndithu maona mavideo amazungulira pakati pa akuonesa ndithu chimanga chimene anazaza ma warehouse achina ndithu chichola banda ndamene ndithu amapanga benefit kumeneko. Kuchoka pamenepo tinaona ndithu list imene mazungulira pakati pa masamba mchezomo yokhuza ndi anthu ndithu amene anatenga ngongole za fertilizer kumeneko ku Mega Farm. Nde tinaona ndithu kuti panali maina anthu ngati achina Chilomba uja ndithu wamkulu wa bungwe la Anti-Corruption Bureau ndi iwo anatsutsa kuno kuti dzina limene silikuyenera kukhala pamenepo akuti ngongole zimene amatenga kumeneko ndi kuti anabweza. Ndati plus unyamata uja wa Mega Farm ang'ono uja chimwendo banda uja ndati ni magulu ndithu anthu amene apanga benefit kumeneko. Komanso ndi kuti anthu ndithu amene ali connected ku ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party ambiri ndi amene ndithu anapanga benefit. Mapeto ake akulu ndithu zakumunda anakazibisaso mamoti azituluse agulise anthu akhale ndithu ndi chakudya iwo akachibisa ndicho ngoti azagulise ndithu modula. Ndi mamva kale amene amayankhulira a Lazarus Chakwera kuti zolinga zawo chimanga ndoti chikhale chokwera mtengo ndi cholinga choti anthu amene analima akuti ndithu azipeza phindu. Ndi amene amayankhulira nthawi imeneja osaganizira nzika zimene ndithu kupeza kwake ndikuvutika makamaka ndithu anthu akumuzi. Ndi amene ndithu amwanamveka afuna kuti zonsezi zioneke bwinobwino kuti amene anatenga ndani, amene anapanga benefit ndani, amene anabweza ndani. Nanga kodi anthu amenewo ali ndi zoyenereza zoti ndithu alandire ngongole zimenezo. Nanga ngongole zimenezo zimayenda ndithu mwachilungamo kapena zimakhala ndithu kuondera zonsezo akazionekera bwinobwino ndeti kuzabwera ndithu ripoti lofotokoza mmene zakhalira pamenepo. Tinene zona pa ma programs amenewo anali abwino kwambiri anakhazona kuti amapangidwa implemented on good faith. Komano zimaoneka ndithu kuti anakhazikisidwa ngati ma scheme oti azipindula anthu amene anali connected ku ulamuliro umene unali nthawi imeneja osati ndithu atumikire nzika za dziko la Malawi. Ndi APM ndi timu yake afunika ndithu afuna maka ndithu kuti ukhale transparent and accountability. Anthu adzindikire zonena kuti ma institutions amenewo ndi aboma, ndalama zake ndithu ndi zaboma, zolinga zake ndizofuna ndithu kutumikira anthu. Komanso afuna ndithu ukhale trust ibwerere mwa mabungwe amenewa kuchoka ndithu ku nzika za dziko la Malawi chifukwa anthu ambiri chikhulupiriro chinachoka ndithu mwa mabungwe amenewa. Nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imene pamene tunazona kuti anduna azachuma akuti ndithu akufuna ukhale comprehensive report yochoka ndithu ku mabungwe a NEF komanso Mega Farm makaposata ndithu kuti kumeneko anapasidwa ndalama misonkho ndithu ya Malawi. Komano ikuoneka ndithu misonkho imeneyo sinatumikire bwino nzika za dziko la Malawi. Malo mwake amapanga benefit ana ndithu kagulu kenake kamene kanali connected ku chipani cholamula cha Malawi Congress Party mulamuliro ndithu wapita uja. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma tikamapereka tikumbukirenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndi chongo tinkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.